Camêrd û camêrdê qedirgiranî, serdar û serverê unîversîta ma, dersdaoxî, wendoxî û meymanê pêseyî. Ma ve xêr dî sima pêrîne rê. Allah razı olsun. Dîna ser o qîmeto tewr berz zon weşî ya. Rîyê hardî ser o weşîya heme çî ya. Weşîya heme çî ya ke zuvînî ra beştî ya, weşîye manena eke qîmet zonî ya. Ama çîyo ke însanî ardo werte, tede qîmeto en berz zonî yê. Sir dardo ro qesûn û vatenû. Vatenî, mesajî, reng û tomê ke zon ra ame ve meydan, qîmetê tewr berzî yê. Îsonîye can do ve zonû. Rûyê ro, royê zerrê xo kerdo ve wertê zonû. Ama însan eve zon bîyo însan. Yanî cendeyê bir canlı eve zon bîyo însan. Mi namê tezê xo Lawik û Şarê Dêsimî nayî pa. Heme zonû de cayê lawik û şarû berz o. Hama îyê tayîne cayê lawik û şarûnê xo tayîna berz o. Eke tarîxê xo nênusnîyo, eke îlim û îrfan nênusnîyo o zon ra, qe belka sanike, mesele, romanê xo nênusnîyo, nênusnîyê, coku ra qîmetê lawik û şarûnê îyê ê zonû zof berz o. Lawik û şarê ê zonû de zof çî yê, zof çî teder o. Zazakî nîya ro, coka lawik û şarê Dêsimî mi va, ez lawik û şarûnê Dêsimî ser o gurêwû, yê Zazakî têdîne nîyo. Qusur de nîya mevê. Ama no kî parçe de şarûnê Zazakî yo. Lawik û şarûnê Dêsimî tenê nas bikerîme. Weşîya Dêsimû de cayê xo zof berz o. Yanî weşîya Dêsimû de zof ca cênê lawikî şarî. Lawikî Dêsimû rê eleqa bîye, zon bî, zonayene bîye, tarîx bî, cografya bîye. Lawikû de zonayene bîye, îlim bî, îrfan bî. Her îlim ra her çî tede bî. Mordemê pîlî bî, xortî bî, qicî bî. Lawikû de dûrî bî, nejdî bî. Coka lawikû Dêsimû rê zof qîmetin bî. Bala xo rê mi ke lawik û şarê Dêsimû gos dêne, ez şîyêne cao de bîn, xo ra kewtêne dûrî. Çiqa ke hênî bizonîyo kî Dêsimû beştî û giredayê bonê xo nêbî. Şîyêne dîyarê der û cîranî, şîyêne dewûnê dormî, rew rew lêzimûnê xo şîyêne dî, zuvînî dîyêne. Dêsimiz şîyêne qurvete, serva kar û gureyî şîyêne, serva rotene û herînayene axsate ra şîyêne, gege kî serva nêweşî û tedavî û doxtorû ra şîyêne. Di xususî gere rind bizonîyê. Lawik û şarê Dêsimû ke vîndî nêbîyêne, rind bizonîyêne, meseleyê Dêsimî û tarîxê Dêsimî û ê Zazawû ma ewro tayna rind zonêne. Ewro Zazakî tenge de nêbîyêne, ma Zazakî rind û rast fam kerdêne. Ama çi hêf ke ewro ma Zazayî zuvînî rind rast fam nêkeme. Dewrês û şaîrî, vatoxê şarûn û lawikûnê Dêsimû zêde dewrêşî yê. Ma Zazakî de şîîre rê vame deyr. Dewrês deyr wes ra yeno. Yanî qesa wese vatene ra yeno. Dewrêsênî aye ra yena. Dewrês keso ke wayîrê deyrûn o, deyrû wes vano, zerre ra vano, lawik û şarû vano, gulbangû dano. Dewrêsî şaîrî yê, wayîrê sowda yê, a sowda xo kî jargî ya, Dêsimû dayma ci rê hurmet kerdo. Şaîr û dewrêsûnê Dêsimû tenêna ke rind nas bikeme ma. Her aşîre ra Her qomî ra şaîrî vejîyê. Camordik û cênikî şîîrî nusnê. Dewrês çi zono, çi amo aqil o vato. Dewrês budela o, budelayê wayîrê xu yo, wayîrê qilawuzê xu yo. Tomurê xo dest de bîyo, tim fetelîyo, cinito, vato. Ama tayîne destê ci keman bîyo. Dêsim de 100 serr ra zêde daha ravê kemanî zof cinîyo. Mesela mordemê ke zonunê Silê Sûrî kemane wes cinito, Yîvisê Sey Kalî 38 de hona dormê 20 serre de bîyo, uza kişîyo. Yîvisê Sey Kalî hem şaîr o, hem kemane cinito, wes cinito. Uşênê Kalmemî kemane cinito, zof mordemî bîyê. Heynî aşiqê kemanê xo bîyê ke memleket de, zerrê Tirkîya de, Osmanlı de kotî kemano rindek esto, zono îne kotî rind virajîyo. Dewrês cematu de, misletu de daîma tey berdo. Hem raye ra ci olvozênî kerda, hem raa dîne kerda osan, hem cao ke şîyê meseleyî bêrê, ser ra meselu milet bêro hurê dîye verde şaîrî de qesekerdene, îne deyrî vate, şîîrî wendê ke mesele hewayê wertî tenê nerm bo, rehet bêrê hurê. Eya ke werte de nîza esta, qewxa esta, pêrodayene esta, bêrê hurê. Cemat ke qedîyo, qerarî dîyê, yê qerarî qewul bivê dîye, onca îne cinito, vato, lawik vatê, hem vato hem qesey kerdo. Coka boyna tey berdê. Vatox û lawikunê Dêsimo her kes hata nika zonêne ke zêde camordî yê. Henî nîya. Dêsimo her sopa xo de, her roza xo de lawikê xo bîyê. Domonê xo bîyê lawik vatê, merdê xo merdê lawik vatê. Karê xo rast şîyo lawik vatê, rast nêşîyo lawik vatê. Nêwesê xo bîyê lawik vatê, der cîranê xo tenge de mendo lawik vatê. Eve xo tenge de mendê onca lawik vatê. Felaketê bîya, çi amo lawik vatê. Ama ewro ez sima ra qesêda bîne vajî. Dêsimû de xêlê jî cênî şaîr vejîyê. Hata tayê hewayê ke şaîrunê pîlû vira vatê, qesê ke zerrê dîne de jî tayê yê cênûnê. Zerrê germîya, zerrê weşîya cênîyû tede ra. Mela Sadiqê Hemedî Moskiza eve lawikû zîndan de mesaz ruşno lazê xo rê. Ela Usivê Mewalî, Ela Şêx Mamedize qewxa Alû Usivû sero hewayê kelaxî vato. Alû ra çêna Usivê Gulî Goyîne, cênîya Mila Uşênî, Mila Uşên 1855 de amo dîna, şaîrê de berz, girs, mordemê hewlan. Çêna torna Ela Usivê Mewalî Wakile, şaîrê de girsa aşîrû berda, sero lawik vatê, hewayî vatê, şîya dewunê bînû de kî vatê, merdû ser şayî vatê. Fata Hesê Usivî, oncîya şaîrê de hewla. Çêna Sey Qazî, Sey Qazî sima be hesno, şaîrê Dêsimî yo en pîl o vajîme ma. Zê Veyselî yê de çimê xo nêdîyo, ama Sey Qazî kitabê dey kî vejîya, Daîmî Cengîz wes bo ey virast. Dêsim de zof, şaîro de zof zof girs o. Çêna dey, bira çêna dey, şaîrê hewlî yê. Selvî Xanima Hesen Qajîye onca heynî. Hona Dêsim de nîne ra zof cênî estê. Qizênîya mi de, cênîyê dewa ma de, mesela vatêne Nazîre wes şarû vana, nêz kamê, ê şarî çi hêf ke ma nênusnayî, ma cayê qeyd nêkerdî, ewro lete zêde ma nêzoneme. Onca kî ma dest de xeylê şar û lawik estê. Çor destanê Dêsimû estê ke zof zonînê, zof hewlî yê. Cênîyû vatê. Hewayê Zegerîye. Na Demenu ra zera Hesê Alê Kuru vata. Zere ve xo Kurêsiz a, waa Uşênê Mursayê Dewrêşî ya. Sey Qazî zere ra vato, to ver de vilê mi çewt o. Çi ke bîyo to vato, qesa to ser a qesa nêvajîna vato. Hewayê mesela, qewxa Alu Demenu ser vajîya. Kitabê yê numunê dîne estê, ez nêwazen wextê sima bijêrî. Hewayê Xelîl Begê Feme. 5 deqê tu mend, Mehmet Bey. Xelîl Begê Feme waye vata, Xezer Xanime vata. Oy mîro mîro, zonîno. Hewayê Derê Laçî maa Îvisê Seykalî vata. Hewayê Çuxure Fata Hesê Usivî vata. Sata bîne îta hevalê ma qalê Çuxure kerd. Çîyê qiskek vajî, şarê ma ke ca birayî, mezgê ma de kamîya ma, zonê ma cêbirîya. Di tarîxê ma de zof muhîmî yê. Serra, demê herbê cîhanê virênî, zu cîyê 38 de. Verde herb ame, dima vêsanîye amê, zof mordemî qir bî. Werte de cêbirîyayî amê. 38 ra dime çiqa sima zonê, pîl û qiz Dêsim de, îyê ke sare pay bî verê coy, da dima îyê ke tenê bêrê werte, yê çî bêrdî qir kerdî, mordemê sare pay nêverdayî. Ey mezgê ma de zof çî vurna. Hetê ra kî ma ser o propaganda bîye ke newe rozê vejîyo, dîna kerda roştî, çi ke newe boyna rind o. Ma kan çi ke ma de bî da, ma naylonî guretî. Yê kanu werte de zernî çî bî. Ma leganê xo yê nexşênî nosnayî dayî, naylonî pê guretî. Virên xiravin bî, virên kan çîyo de rind nêbî, xo vîra bikerê vatêne. Ma coka kanê xo ca verda, newe guret. Pîlûnê ma nêwast ke domonê xo virêna çîyê bizonê, ravêrdî ra çîyê bizonê, çi amo sarê dîne bizonê. Îne wastêne ke domonê xo şêrê mekteb, zonê newe, zono de newe bimisê, weşîya xo rindek biramê. Ama weşîye zor rind nêbena. Ben şimdi kısaca biraz kısaca Türkçe anlatayım. Zamanınız bitmiştir, süreniz 1 dakika veriyorum size. Yeryüzünde en güzel şeyler, en değerli şeyler dillerdir. Ama o diller yaşamdır. O yaşam her şeyin ortak yaşamıdır. O yaşam birbirine bağlıdır. Yaşam olacak eğer kıymeti varsa. Ama yaşamın da en güzel tarafı dilleridir. Sizleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kusura bakmayın. Sayın Tebriz.